Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, peb tuaj mus thaij nkauj thaij raj no, peb tuaj txog no muaj ib tug niam tub ntawm no nws tuaj ntog tseg qhov no na, sab kawg nkaus na. Thauj ib co ob tug me nyuam thiab tab sis lawv tuaj no, ces txoj kev av no nco pa li qhov no nej pom no ces ntog tseg raug sab kawg. Yog li ntawd, tab tom lub tsheb hoo maum tuaj ntawm no na, ces lub tsheb hoo maum yuav los thauj nws mus hoo maum na. Thauj mus tom hoo maum na, lub tsheb hoo maum na qhov ntawm no na. Tej zaum raug sab kawg nkaus na, pab niam tub ntawm no, ntawm no yog lub tsheb hoo maum. Tab tom yuav thauj lawv coj mus hoo maum na, lub tsheb hoo maum nyob ntawm no na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no yog lub tsheb hoo maum tuaj thauj cov neeg mob uas ntog tsheb nyob ntawm no na, nej sawv daws ntsia na. Ntog rau cov me nyuam caij tsheb tuaj ces ntog tsheb. Txoj kev av na, txoj kev av no ces thiaj tuaj ntog ces nws muaj muaj plho av tob tob yom, ces tus niam no los kuj tsis keej tsav tsheb thiab thauj me nyuam thiab ces sab kawg nkaus. Kiag tawv li kiag tawv lawm xwb na. Tsoom phooj ywg sawv daws nej npaj siab maj ntsws saib seb lawv yuav mus hoo maum na. Yog li ntawd nws tus me tub no los kuj tseem quaj quaj thiab cov phooj ywg. Peb tuaj txog qhov no peb pom lawv ntog tsheb no, pab hlub thiab nim no pab txhawj xeeb txog lawv kawg, tab sis vim yog tsis xyuam xim thiab tsis yog poj niam xwb tsis txawj tsav tsheb ces thiaj li ntog yom. Li ntawd lub tsheb hoo maum no thauj lawv mus hoo maum lawm na. Yog li ntawd, txoj kev no yog txoj kev av xwb na, ncho pa lug li ntawm no, tab sis ib niam tub no lawv tuaj ces tuaj ntog li yam ntawm no ces lub tsheb hoo maum no hu rau lawv, lawv tuaj thauj lawm. Yog kev ncho pa kev av xwb, nyob rau peb lub teb chaws txoj kev tseem phem phem li no na cov phooj ywg sawv daws na, nej saib na. Kev av xwb na, muaj npaum li xav ua kev tab sis tsis muaj npaum li xav tsuag dej thiab tsis muaj npaum li xav tuaj pua yas ces cov kev tseem zoo ntawm no na. Ces peb cov tus coob uas nres pawg lug ntawm no ces yog saib lawv cov uas ntawm no ntog tsheb na. No yog lawv ntog tsheb os. Ces hmo no ces peb yuav mus na, peb yuav lawv qab lub tsheb mus no qab mus. Kev mas ncho pa tiag tiag cov phooj ywg lawv nej saib na. Peb lub teb chaws no ces tsis tau muaj kev yas no na, zoo no xwb. Lub tsheb los nplawm tom cov av mos tod los. Nplawm tod los no puas yog? Lub tsheb los nplawm tom cov av mos tod los ces thiaj los vau rau qhov no. Ua rau uas muaj peb tug me nyuam me sab kawg nkaus na. Thauj peb tug me nyuam me nkaus yog? Thauj peb tug me nyuam me sab kawg nkaus ces me nyuam ntawd, me nyuam me ces sab kawg nkaus los tag li. Yog ib qho txaus ntshai kawg nkaus yog li ntawd. Kev av na, ncho pa lug no xwb na phooj ywg cov sawv daws na, peb yog lawv lub tsheb mus qab uas tag mus na. Txoj kev no ces pluaj av nkaus no xwb, tau cov niam tub tag ntog, yeej yog sab txaus los yeej zoo li no na. Mob taub hau, mob taub hau. Ib pliag kuv los, kuv mus nram no yuav koob no no txhob ces kuv los. Tsheb mam khiav yog. Muab tias lub no tseem maj mam khiav, ncho pa npaum no na. Nyob rau Pha La Vej mus rau pem Hoo Thaj na. Kuj yog lub moos no tab tom los phav thas nas thiab xwb ces. Cov phooj ywg cov niam cov txiv sawv daws na, hnub no tus kwv Npum Mis peb tuaj mus thaij raj yig toj roob hauv pes na, tam sim no peb tab tom nqis tsheb no na. Nqa raj thiab nqa khub ncaws thiab, thiab ib tug uas txiv ntxawm los yog ib tug yawg yom, nyob sab nrad nws yuav tawm los na. Peb cov no puav leej yog peb tib co uas muaj YouTube ua ke xwb yom, peb tuaj ua ke na. Peb yog ib co phooj ywg nyob ua ke ces mob tsis los peb yuav, peb sib pab yom, peb tuaj mus tshuab raj thaij toj roob hauv pes rau nej sawv daws tau saib na. Nej saib na, nqa khub ncaws thiab mas. Nqa khub ncaws thiab. Neb yuav mus thaij raj twg na yog kwv ntxawg? Xav tias pais puag saum roob quv nplej saud thiaj zoo nkauj no los. Pais peb sib caum ua ke pais yom. Ib tug yawg na, nws yog phab yawg xwb nws yeej tseem hluas kawg nws ua ntej ntawm na. Tab tom nce lub roob vag phem awb no ces peb yuav mus thaij raj lawm. Nej ntsia zoo os, ntawm tus yawg nqa no mas nws tsis yog kab tsib os, nws yog raj xwb. Nej ntsia nws yog kab tsib dub tab sis tsis yog na. Cov raj no yog cov raj tshuab kho siab ntawd. Pem no, toj roob hauv pes mas kho siab zim xwb lauj. Peb saib lawm, peb sawv daws pais ua ke lawm. Tuaj mus thaij raj pem cov roob pem. Ceeb Tsheej Hawj na, kuv tshooj YouTube na, thov ib tsoom niam txiv phooj ywg kwv tij neej tsa nej pom nej ho pab mus nias caum, yog nias tiv tam pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube thiab pab saib thiab yom. Ho ib tug tus kwv hnav khaub ncaws dub pem yog Npus Mis Hawj, nws kuj muaj ib tshooj YouTube thiab, ho tus ua ntej yog Yawg Kub yom, nws tshooj YouTube tias Hmoob Thoj Toj Siab no, peb sawv daws npaj siab npaj tswv peb sawv daws sib cog mus saib seb ho yuav tshuab raj tau zoo cas na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws na, txoj kev ua YouTube no tsis yooj yim kiag thiab na. Nej saib seb, es tej niag hnab raj nqa kub ncaws tib si. Nce puag pem cov roob siab siab li no xwb, leej twg pom no ces ho pab hlub peb, pab mus saib, pab mus saib thiab pab mus nias caum peb cov YouTube na. Peb yog kwv tij Hmoob nyob ua ke ces txiaj ntsha peb sawv daws nqa txiaj ntsig peb sawv daws ris na. Lwm hnub dua kab mob, muaj caij muaj nyoog ces peb los sib ntsib na. Peb tsis muaj nyiaj, tsis muaj nyiaj yuav qab qab nej noj tab sis mas peb tug phooj ywg no, peb mam coj nej mus noj plawv npoom thiab plawv toov laj thiab noj uas txiv tsawb pob liab yom txiv me yom. Thiaj li qab. Toj roob hauv pes zoo nkauj npaum no lawm. Peb tuaj thaij raj mas, nej saib os, ib me pliag mas yuav pom cov raj kho siab zim peb tuaj puag hauv txoj kev tsheb hauv tuaj lawm.